naaiv. Buatc mbuo yietc zungv muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv se wuov liuz baaix yie mbuo daaih mv dauh wuov mangc dongh norm dorngx Mbaengx-Kuotv. Yie mbuo naaiv heuc zoux bung Sam Gapv. Norm Mbaengx-Kuotv naaiv se duqv ndau wuov yie mbuo ndau Lai Châu Saengv ninh mbuo zungv duqv cipv laengz se yietc norm dorngx nzueic jiex da'yietv nyeic yiem yie mbuo naaiv heuc duqv haic se wuov fai baav deic bung. Hitv cingv taux mbuo yietc zuangx muoz-doic Iu-Mienh caux yie mbuo mingh mangc gaax naaiv dongh norm Mbaengx-Kuotv se ninh se fu deix nor nzueic oc. Nitv se ndau wuov gauh bieqc se yangh naaiv faaux naaiv ninh maaih zunv ndau wuov yietc dapc dapc dorngx daaih bun mbuo yangh naaiv faaux naaiv hitv cingv taux mbuo kaaix yietc zuangx caux yie mbuo mingh mangc gaax oc. Naaiv hitv se, naaiv se yie mbuo zingh dorng faaux. Ih hnoi yie mbuo maaih i buo dauh. Caux yie. Duqv hitv se yie mbuo faaux naaiv norm dorngx naaiv za'gengh hlang nyei ndau guaaic ninh mbuo zuangx se i bung, i bung dorngx ninh mbuo maaih zengv biangh faaux nyei. Naaiv mv gaengh faaux jiex, beiv duqv se ninh se fu nor nzueic dangh. Ninh mbuo gorngv norm dorngx se nzueic jiex da'yietv da'nyeic yiem naaiv fai baav deic. Naaiv kuinx maaih nor oc. Naaiv A Sen daaih jiex naaiv fai mv gaengh? Daaih jiex nzunc aqv, zungv duqv 10 hnyangx aqv. Maiv nangc jangx duqv zuqc se go fai fatv. Laengz zingh se youz. Yie mbuo za'gengh daaih jiex daauh nzunc hnangv nor wuov. Ka'naaiv ninh mbuo maaih norm Mbaengx-Kuotv. Nzunc baav ziux bieqc naaiv gu'nyuoz mingh horpc mv nangc buatc, maiv nangc nzueic, mv nangc nzueic bei. Guon gan zengv ga'nyiec yie mbuo nyei buoz-zing, zien buoz-zing mangc nor se nzueic haic oc. A'cangv yie mbuo yiem ndau ga'ndiev faaux daaih ni, yiem ndau ga'ndiev faaux. Yietc binc faaux, naaiv gaax yietc binc yuoqv nor. Binc naaiv. Zingh dorng faaux. O, bieqc naaiv horpc juangv nyei orqc. Mbuo maiv dorh laih, maiv dorh wuov lui-mbong daaih aqv. O, nzueic gorx. Ka'naaiv mbuo mangc ndau guaix naaiv ninh maaih zengv norm se ninh mbuo heuc zoux Thiên Mệnh. Naaiv orqc, Động Thiên Môn se Thiên Mệnh. Ndau wuov ninh gorngv Lùng Cành. Lùng Cành se yiem naaiv oc. Naaiv jangv haic oc. Loa hnangv ndau gu'nyuoz. Ninh mbuo bungx ziex loa daaih mbuo haiz ganh haiz ndau wuov. Ov, naaiv se za'gengh dorngx dauh nzueic haic deix buoqv naaiv. Yie mbuo ziex jangx daauh nzunc daaih. Naaiv se yiem nitv ndau wuov Lai Châu ninh nyei Lai Châu Mungv. Lai Châu Mungv maiv nangc go. Buov dorngx naaiv mbuo kaaix mangc naaiv guaix Mbaengx Kuotv ndau guaix. Ninh maaih zengv mbuo heuc zoux Thạch Nhũ orqc. Wuov zanc wuov ninh gorngv guaix deix se wuov chỉ huy ninh gitv daaih, gitv daaih hnangv deix. Nor se nor Dangh mbaengx-kuotv. Naaiv maaih za'gengh kaav kang bieqc naaiv. Hnangv naaic. Mv dorngc mbuo. Wuov naaiv kungx maaih yietc norm kuotv hnangv nyei. Maiv dorngc. Wuov nzueic gorx. Ka'ndau guangc naaiv. Mbuo mienh muoz oc. Haaix dauh muoz-doic mbuo, meih mbuo daaih naaiv nor meih mbuo oix zuqc daaih taux yietc nzunc mangc norm mbaengx-kuotv. Yie mbuo heuc zoux Bun Sam Gapv. Bun Sam Gapv gan zengv wuov Janx Ba'ei. Ninh mbuo se gorngv maaih buo norm ziqc zorng. Bun Sam Gapv se, bun se wuov ziqc zorng. Liuz Sam se buo, ninh mbuo gorngv maaih buo norm ziqc zorng ninh nitv zengv doic. Gan zengv naaic se wuov zanc yie mingh ndiev zoux gong, wuov hnyangx yie mingh ndiev zoux gong wuov, ninh mbuo Janx Ba'ei ninh mbuo gorngv mbuox yie, ga'naaiv yiem guaic, wuov nzueic gorx. Ga'naaiv. Ih hnoi jangx daaih daauh nzunc za'gengh zungv buatc nzueic haic oc, mienh muoz. Mbuo haaix dauh muoz-doic meih mbuo yiem haaix norm dorngx daaih nziaauc laaix, meih mbuo oix zuqc daaih taux naaiv yietc nzunc daaih mangc norm mbaengx-kuotv. Gunv meih mbuo haaix dauh daaih meih mbuo oix zuqc dapc zengv ndie hei aengx caux zengv oix zuqc faix fim deix. Ndau gu'nyuoz naaiv ninh zungv mbiaangc deix nyei. Wow, nzueic gorx. Kaaix huaav wuov. Guangc butv naaiv. Za'gengh nzueic haic oc. Norm mbaengx-kuotv yaac hlo, yaac jangv. Yie mbuo yiem zengv naaiv Cin-Horc Deic-Bung guanh, ih hnoi jangx daaih daauh nzunc. Mbuo gorngv waac ninh waang gorx. Ga'naaiv meih mbuo mangc naaiv guaix naaiv. Nzueic gorx, nziang aqv. Za'gengh nzueic aqv. Ninh maaih zengv wuom nyei mbuo, zanc zengv wuom mbuo. Ih zanc ninh nqaai orqc. Hnangv naaic. Ndau guaix wuov nor hnangv gorx guv hungh. Nzueic haic oc. Meih mbuo mienh muoz gorngv taux yiem naaiv fai baav deic. Yiem naaiv fai baav deic nyei dorngx nor meih mbuo zuqc yietc nzunc daaih taux naaiv daaih mangc. Kaaix yie mbuo naaiv deic-bung, yie mbuo naaiv yiem leih Lai Châu saengv mv nangc go liuz leih zengv Cin-Horc Deic-Bung, leih yie mbuo nyei Cin-Horc Deic-Bung taux naaic aav lamh deix, oix zungv taux 50 norm ndongc kilometer aqv. Hingh. Mbuo nziex yangh haaix lauh? Zeiz nyei bei. A'hneiv se mbuo se faaux jienv qiex. O, faaux qiex lorqc. Naaiv a'cangv yie mbuo yiem huaav. Yie mbuo yiem huaav maengx. O, ninh nyei gaengh se yiem huaav maengx lorqc. Norm dorngx se ninh nzueic qiex, norm mbaengx-kuotv ninh nzueic qiex, aengx jangv qiex, hlo qiex dongh mbuo naaiv fai baav deic. Bun meih mbuo mangc dangh. Naaiv hnyangx-dong, Ninh se zipv duqv ziangh cin nzunc kaeqv bieqc naaiv. Liuz ih hnoi naaiv mbuo gorngv liuz baaix oc, mbuo duqv hitv gong. An gaengh bieqc. Yie mbuo liuz baaix duqv hitv dingc gong daaih dorh zengv mienh sieqv dorn daaih naaiv mangc dangh norm mbaengx-kuotv. Yietc liuz mv gaengh daaih qiex. Haaix dauh muoz-doic meih mbuo buatc norm video nyei nor meih mbuo tengx yie like, share video bun caux mienh muoz deix mangc weic zuqc naaiv ba'laqc nzueic zungv mi'aqv. Za'gengh nzueic aqv naaiv se. Nor wuov, tin deic deix duqv norm dorngx ba'laqc nzueic zungv mi'aqv. Meih mbuo mienh muoz haaix dauh yiem Lai Châu, yiem Điện Biên, Sơn La nyei dorngx nor meih mbuo zuqc yietc nzunc daaih taux naaiv. Wuov, kaaix naaiv zuov dangh yie zorqv aqv. Naaiv nziec ndau daaih mangc dangh maa ndau nzueic gorngv maah. Kaaix naaiv nzueic gorx yie ziux zuov dangh. Norm dorngx hnangv mienh gorngv ndau wuov mbuo mực fai bạch tuộc gorngv orqc. Kuotv naaiv. Ga'ndau wuov, ndau guaaic wuov za'gengh nzueic gorx. Nzueic haic oc. Paux taux wuov ziex qiex maengx mingh. Daaih naaiv se mbiaangc haic oc, meih mbuo zuqc, haaix dauh daaih nyei meih mbuo zuqc faix fim, maaih maanc deix. Naaiv ninh mbuo zoux zengv kangx. Aav, naaiv maaih bouc-lingh nor. Wuov, kaaix naaiv maah. Wuov zanc, kaaix naaiv lingh dapc tei maah. Buatc hnangv gorngv lingh oc. Longc điện thoại fai nzueic. Buatc sai nzueic. Lingh dapc tei. Za'gengh nzueic gorx. Yietc dapc yietc dapc nyei orqc. Wuov zanc mienh se kuaaiv lingh nziex hnangv naaiv nor. Zeiz nyei maah. Ndiev yie mbuo yiem ndiev ndiev faaux daaih. Naaiv diemv za'gengh dangh naaiv. Maaih douc baav ziux daaih maiv nangc zien oc. Ziux daaih maiv nangc zien, meih mbuo yietc kaaix, meih mbuo hnyouv ndaauv deix. Yietc buoqv yie oix meih mbuo mangc daaih yie mbuo naaiv, nor wuov, tin deic oc. Ninh mbuo deic duqv buoqv naaiv nzueic gorx kaaix ndau guaaic wuov. Huaav wuov, nzueic gorx. Naaiv lorqc, naaiv nqeiv nqeiv nyei. Meih mbuo haaix dauh muoz-doic daaih taux naaiv Lai Châu, Điện Biên, Lào Cai nor, meih mbuo zuqc yietc nzunc daaih taux naaiv dongh norm dorngx. Naaiv leiz yie mbuo nyei biauv taux 50 ki-lô-met. Da'yietv tengx mienh nqapv norm fangx aqv. Duqv, yietc, i, buo, duqv, naaiv se nzueic. Naaiv nzueic gorx. Oi. Hnangv nor. Naaiv mbuo muoz-doic mbuo mangc dangh deix dorngx naaiv nzueic gorx. Ganh naaiv. Ndau wuov. Norm mbaengx za'gengh nzueic aqv. Yie mbuo yiem ndiev ndiev wuov faaux daaih. Kuv cuotv taux ndau aqv. Wow, very good. Geh tin geh deix. Taux ndau nziaauc hlo oc. Ka'ndauv maah, zueiz gorngv maah. Ndauv deix maah. Ndau nziaauc hlo. Yie mbuo cingx cuotv naamh taux, haiz nziaauc wuov nyei ni. Ka'nor nor, hnangv ndau wuov gu'hungh. Naaiv lungh zaangc deix daaih. Aengx maaih yietc diuh faix fim meih mbuo buoz-doic haaix dauh, meih mbuo daaih naaiv nziaauc daaih meih mbuo mv duqv fiev nzaangc, mv duqv nongc ga'naaiv waac. Ndau naaiv la'biqv oc. Yie buatc maaih deix baav muoz-doic ndau wuov ninh mbuo waac daaih za'gengh buatc mv benx mangc haic. Waac daaih se laaix haic mbuo oix zuqc liouh zengv. Mbuo oix zuqc liouh zengv mv duqv waac, waac daaih ninh la'hlopv ninh mv nzueic. Yie mbuo cuotv daaih dangh se yie mbuo aengx yangh ndau, yangh ndau cuotv wuov huaav maengx. Naaiv yie mbuo yangh ndau faaux naaiv daaih, ndau ga'ndiev naaiv. Dangh yie mbuo aengx zuqc yangh naaiv mingh, yangh naaiv nzuonx horc. Naaiv yie mbuo ziang daaih, yie mbuo ziang taux cuotv duqv yietc norm daaih. Nzueic haic oc. Diuv hnangv deix jauv in nyei orqc, mv zeiz nyei. Tov lauh mv zeiz mborqc. Mv diuv. Mv diuh yie jangx zuqc mbuo biauv maaih nyei naaiv. Mv diuh naaiv beiv duqv se haaix nyungc oc, mbuo mienh muoz mbuo muoz-doic gorngv taux meih mbuo buatc nor meih mbuo tengx yie mangc gaax. Diuh se beiv duqv haaix nyungc ga'naaiv miev. Hiuv maiv duqv naaiv mbuox jangx zuqc dongh hnangv wuov biauv gaax maaih nyei nor. Yie buatc deix biangh buatc guenx nyei. Nzueic gorx oc. Yuoqv gorx daaih. Nzueic haic oc. Hnangv mbuo aengx mingh dingh nyei nor, yie se oix naaic gaax mienh sieqv dorn, meih bieqc liuz yietc norm mbaengx-kuotv wuov meih haiz fungc deix nor daauh norm mbaengx-kuotv za'jang yiem gaengh bieqc taux naaiv hitv naaiv meih haiz ninh haiz fungc deix norm? Buatc mbaengx-kuotv la'sic nzueic. Hnangv zungv kouv deix nyei. Nzueic kouv nyei orqc. Mv nangc kouv lorqc, yuoqv hnangv. Mv baac gu'nyuoz nzueic daaih hitv kuv ziangx maiv zuqc kouv nyanc hnangv yie nor. Nor naaiv maaih giemh. Yie hnangv deix se mbuo dorh daaih biouv nzuov wuov fai? Mv zeiz orqc. Laaix nzorng. Laaix nzorng aqv. Mv deix wuov nangv gorx oc. Yie maiv gaengh buatc ceix laaix nzorng aqv gorngv guonv. Chưa thấy cây. Duqv, laengz zingh mbuo yietc zungv muoz-doic meih mbuo mangc norm video oc. Naaiv ih hnoi yie ziux daaih, yie yiem guaan ziux taux dueiv yie mbuo mingh yietc norm, yie mbuo bieqc yietc norm baengx cuotv daaih. Nzunc baav maaih haaix norm dorngx nzueic, haaix norm dorngx ninh mangc mv nangc zien, haiz mbuo yietc zungv muoz-doic meih mbuo zuqc zoux hnyouv ndaauv deix oc. Ih hnoi naaiv yie mbuo daaih taux norm baengx, yie mbuo aengx mingh dingh njiec norm. Laengz zingh mbuo zuangx muoz-doic meih mbuo mangc haaix dauh buatc nyei nor meih mbuo siev zengv zaqv norm buoz-ndoqv nyeic biei, aengx mv duqv la'kuqv share norm video bun caux mienh muoz deix mangc. Caux zengv haaix dauh maiv gaengh subscribe nor meih mbuo zaqv zengv norm zorng siqv. Hoc daaih yie ziux duqv haaix norm video kuh mangc nor meih mbuo aengx yietc zungv meih mbuo duqv mangc oc. Laengz zingh camv. Bye bye.